Hello guys, appíng Mising réngam silo ngo sé lékoda notun video sopé kumríksudung. Binanda Krishna Taid airupé comedy acting mijodak, bík inamko silo kangkílai, odokké bík acting imang dopé bím ajjoko kangkinsukílai. Ano amin lukutuda. Namaskar, ngok amin Binanda Krishna Taid. Odokké réngam, sémpéin lupangko, ngo sin notunpé YouTube channel ko kulitung, BK Taid Official émna, réngam appíng kabilang, odokké sé Abhijit ké YouTube ém sin appíng kabilang, like bilang, subscribe bilang émna ngo lupa. Ngo silo odokké réngamém kangkanoné nritya natika kokki ngo comedy ko ibipé émna médung, réngam appíng mélíksula kabilang. Sai. Silo bík nritya natika sonamko ba acting namko appíng réngamé kangkílai. Kai. মোৰ নাম শুনি জগতৰ প্ৰাণীয়ে বুকুখন কঁপাই দি মেৰেলীয় কঁপাই দি কঁপিছে। মই চাইনাৰ পৰা আহিছো। মোৰ নাম গ্ৰহৰাজ শনি কৰোণা ভাইৰাছ। এইয়া মই কৰোণাৰ কবচ পিন্ধি আহিছো।